Hai ripengrang, ian na·simangko pilchataia rimchaksotaia ia gnigipa changnamo. Da·ode ian tarikode tariateoha. Ian gnigipa changna na·simangna upload ka·atenga. Ia morning-ni gita ne. Morning-ni gita. Da·ode na·simangna aganatenga. Ia morning-ni gita success ong·batama, ma attamo success ong·gipa, attamo on·gipa success ong·batama na·simang nikna man·gen nokmo. Da·ode na·simangna aganatenga. Ian baita ong·genna. Hit number mo direct san on·atenga na·simangna ian hit number-ko. Hit number mo. Da·ode ian snini gita na·simangna on·atenga. Snini gita na·simangna kal·genchim ong·ode. Iano 72, iako ultai kal·bo aro 71 aro 73 mo. 73. Ia snini gita ga·akenga. Gure ulta nangamo, ulta nanga, da·ode gnini gita ne. Gnini gitade minggnisan ong·aigen. Ian baita ong·genna. 23 aro 21 mo. Ia gnini gita. Da·ode, ia 0-ni gita kal·genchim ong·ode. Baita ong·genna. Da·ode na·simangna aganatenga. By chance inggipana guide ka·na nanggipakosa aganataigen. Hit number mansade. Ian 27, 72 iako hit ka·bo. Aro iakode maiko salda ulkainamo. Gimikan important ong·enga. Snini gita kal·genchim ong·ode na·simangna aganatenga. Ian 72, 27 iako hit ka·bo. Aro saani gita kal·genchim ong·ode 71, gittamni gita kal·genchim ong·ode 73. Direct kal·aibone. Ultana nangjawa. Anga na·simangna aganatengamo. Ian direct ra·aibo, ulta nangbade ian 72, 27 mangmangko ultabo. Ian 23-koba ulta gija kal·bo, 21-koba ulta gija. Aro 73-koba ulta gija kal·bo, 71-koba ulta gija kal·bomo. Ian na·simangna ian minggnisa ra·baenga. Ianko na·simang kal·na man·gen, 0-ni gita kal·genchim ong·ode. Ianiko ong·genna 03 aro baita ong·genna 10 mo, ulta atnaba chance dongane. 03-koming aro 10-koming ra·aibomo. 0-ni gita kal·genchim ong·ode. Aro ino mingsa ong·enga 02 mo. Ikoba haida tik dongja, 20 dake kal·atnaba chance dongamo. Na·songko iako hit ka·bone aganjaenga. Kattana iako gong 10 mangmangni ra·e nisinasa aganenga ma·pangna gitamo. Mende iano angni da·si on·atgipa donga. Ia 71 aro 73 mo. Iako hit ka·bo aro 23. Iako hit ka·bo, 21 iako hit ka·bo ne. Ikosa hit ka·na aganenga ia mingbrikosan mo. Da·ode normal-o na·song kal·genchim ong·ode, alamala ma·pangna gita kal·genchim ong·ode ian 03-ko hit ka·bo, sorry ne, 03-ko kal·bo aro 02 mo. 20 iako ma·pangna gita kal·bo aro 10. Kode ultana nangjawa ne. Dimna da·alni video-de iarangsa ripengrang, nisogipa sakantiku saksike nianina. Pilakkon mitela, pilaknan bye bye. Angni aganako gisik ra·bo, badiako hit ka·na on·enga, iko kal·bone man. Jigijani bangke dongjok, kal·telaigen mo. Dimna da·alni video-de iarangsa ripengrang, nisogipa sakantiku saksike nianina. Pilakkon mitela, pilaknan bye bye.